Ngasi Manipuri Story Collection na mayamgidamakta wari anauba amamu puduna lakjare. Leijare miyamgidamakta Manipuri Story Collection gi taruksubu khudoloina Bidhigi Nongdam. Wari asibu ibirakpa Arun Shamurai latpam. Hauji wari asi hauzarage miyam punnamu taminarasi. Ayukki matamni nganba naubi hoida prop changai. Nganbana naubiya loidribo nupi nena kikre nong matasu nangna loisilaga ngairamdi. Naubigi mamana kiram kini bungo jango mai kada. Nganbana hoi ma. Naubina jango ai cream amta terakige aduga chatlasi. Nganbana is masaksiga kirineba ha paksu paktana yare college life se loikidore nangna phana kerasu nupa amtana hairaroi ko. Naubina aya hatli phasana ibungo nangna bodyguard oidina sum leire kanai nupana hairatoino mina nanga koinaba adum mantaba. Nganbana hare ai nangumba katan pamde ko aina nang college hoba nungti ingana lasu nang ngaibada adum thengedana nang wagum loin khangabani aduna khoi makap niba. Naubina yare bungo nangumba thengna doi saru yum panjararo nupina pandaba saktani nangse apang hek maladana singbadi loire. Nganbana ngangdana amuk leire makha tara khoro lao sasat. Naubina yare bungo thoo chatlasi. Naubi machin manau mangagi manungda ani subi middle class family gi machani. Nganba ina kara khunba imungda poi machin manau ahomni nupa ani nupi ama mana ahanni. Nganbaga naubiga high school da amningaidagi luna tinare. Makhoi ni hauji BSc last year ni Imphal College da tamdi. Nganbaga naubiga college yore. Mairabana yobire edana phaibo anisa. Naubina yauzare hero saba. Mairabana hero da hayu saba haibo waido kaya hainadene. Naubina hero saba nate hero haiba. Nganbana mairaba bai masini pisiga wari saradi nang soi kapani class tum changasi ngasi madam binagi first ta thoktai ne. Mairabana oza do ngasi la aroi haiba paw ma phangjari nungsa oina somda yaiba tare phamthasi meya. Naubina masi hero sabasi Manipuri logadabada olti log leire nangi wa khungangse Dr. Kamal yam male. Mairabana kari Dr. Kamal kai hostel da puge si doctor sibo. Nganbana adun hek matik jai. Naubina kok ti ai hero nangsu Dr. Kamal haibadi kabi ne kabi hostel da puba doctor natiye. Mairabana nangsu hainandro adudia mina taraga kai khandun aibo kabi gi type da. Nganbana yare mi lae topic change. Rosina akhoi nungsi BCD khadang chokthana uida kayam khaithagrage. Naubina topper changakpasidi ikai he. Rosina hore hek phamthabaga nganta na hatkre. Nganbana manau ni bema si screw ma watpani. Naubina mana gari kanna thaudana screw ga loi nan thoe tawrise. Nganbana golai sa aingon do ene lesil ene. Rosina yam haye masini pise wa ngangba ado naubia ajki nangyingba hek lakba pakhang ngawbada nasigi laktriba. Naubina kananu ne. Nganbana naubi yengbro haisa. Rosina naubina tradi aingon de yenkadro nahan kentinda nanga thingsinaba limin ho manbado. Naubina as loire katchaye awaiba pamdre lemna pira pho. Nganbana film gi mong daga thingsina khrabo haisa. Rosina naikre mi pura album gi mong ni haiduna mayang punna nokmine. Naubina yari bema aingon de hena khaibaga haigi ga tawi. Rosina hainaringaida adala etu. Nganbana kadai no ne. Naubina yengun he sono sina ngangbasibu. Rosina ado mi kharadi thawai waba yauna dori ko ai yengwa ngamoi ko. Nganbana haire nangsu karan ngangbadi hoini masi nupa sigi mi yengse naubidani yengise midi basanta lakidore ko.
Rosina, thasi laktosu yaure. Naubina, masi nupise, machinse, engondi hina speed yangi. Paktabasina, mamitse chaka yingi, yam kisayi. Mairabana, tabada wareda, kanana bu kanada yingi no, gyan dadi, mamit mayamse, sep tawa misu yaure. Rosina, haha, soidrabani. Ado, aidi masakui abung siri, ek harapaga yasaluko naubia. Naubina, nang koizaroi bema, ay nupaga koiba ngamjakiroi. Somdana, ningthemna, Thoi, bhai, asi mayayda phamni nupisa, kay ming kauge. Thoina, naubi kaubani, khadangdi lingbani he, kay leira. Ningthemna, sum kainom hainingba, asibu nupaga koizalo. Thoina, nupa koibra koidabra di khangde, nakande nupa black shirt litba silga yam close oibani. Ningthemna, koina bagadi manbro. Thoina, yam hangkreda, koina ramoy, habiro zoro. Ningthemna, yaini bhai. Thoina, phai phai, ay hajaluge ko, ngairamo. Ningthemna, bhai, haida hairadi yanaba, khopak sabadi taliko. Thoina, hoida, phari leramo, daw yengbiruge. Somdana, Rosina, Thoise, akhoi manakta thajadan laise. Thajadaba paw puraktaw maliko. Thoina, mayam nungsa yaibiri. Naubina, au, yaizari. Thoina, Naubia, ay kenomta haige, nangamta thorongni. Mairabana, chocho ibema. Naubi hawalaga, kitang lapna chathoi. Naubina, kay leirage Thoi. Thoina, kaysuleba wana teda, akhoi marup adagi se, asina nang haibiyu harappa, kuirabani, nang khangnabaga leibro. Naubina, khangnaba budi leite, siwa se ay kona tapna khalaga hairage, ado ay changage. Thoina, ado nang yanaba tawko, miyam phabani, haramaga Thoi chatkre. Naubi amu changaktuna phamthai. Rosina, kay haramino, ama chenkhrisibo. Naubina, ho adagi limin ho moregi se, asina engonda haire sinidana. Rosina, aina hana haidro, dan yari khongkrabo. Nganbana, ses, daw yaba kaise, akhodi daw se leitrabani do. Naubina, taningde he, ene yadaw su leite, tumi leiko. Mairabana, kayada mapok pharaba leisano, thajadana lotri phawre do. Rosina, adusu quick pie. Nganbana, star ne. Naubina, houseful ne, houseful, phareni si already. Mairabana, houseful. Naubina, hero nang chaijani ko. Rosina, yarise, khar lerega loina khangnara do ngaktani. Asomdana, ningthemna, bhai, kay harake. Thoina, bhai, khalaki ge hai. Nupa koidi so yarani. Nupinabu khalaki ge hairdi so yaradawni. Ningthemna, phareda, yarade. Hane cha thotok-tokpi nupi singdu maina tobiramdabi. Engonda sanaramba nupi singdo aina lemnadi thakidabani. Yam singlabani kaina tawjari singdo. Thoina, yam chambani he asi nupi sidi. Punbu punkradi yam nungaibani. Ningthemna, bhai, yaradi phaniko. College sudi oiduna mayumda halaknare. Nganbana, karigino aina mahausaga manadaba sora ma holisina. Naitafam khangdi wakhalse. Tanjaduda mama changai. Mamana, ibungo, kedore, mapanga thoktrade. Nganbana, karim tawdi ima. Mamana, nang exam su kuiramaroi. Napana su nangi thaba ama chelido madu oinaba tawsi. Nahaido kana hotnaw ko. Nganbana, hoi ima, ado akhoi bedi kai lekre ude. Mamana, ibungo masaga bora charu ni na chakhibani. Nganbana, o ado ima horendi hinjang do kangsoibuma machasi ko. Mamana, hoi hoi. Somdana, Naubi phamungda wakhal khalli. Naubina, aibu yarasirane. Talida, gyan kamta tajadre ai. Madubu phajalo, phabadi malise. Khangzadreda, yasalage, nongnini wari saraga karamba minodo ingthokke. Karanga nganga adi outore. Nupasidi koirasu yai, koidrasu yai. Ado aisu angang oringaidadi panganglang pewani. Nupa koibasi amuta koirakpasu nate. Try doge kanadi. College tam loidorosibo. Asomna ahing adu hokre.
nong ngaladuna nganba mahausago naubibu hauba laklami. Naubina ngasidi aina ngaijari lao chatlasi. Nganbana yam thajadeda asukiba matamse amukta sumaina ngairamba yaude maram leramdau maliko. Naubina kaisu leite he. Nganbana ado ngarang nangonda nupa amana hairakpado yadoira. Naubina yarasira sum khali mong yenge ado nang motsu piyo yaura yaganura. Nganbana masidi nang apambane aina haiba ngamde. Naubina fare ado ai daw yengselage. Nganba wakhaldadi kitang nuaitaba phawrami. College yauraduna class haure. Break matam oiduna mayam mafam chana chana phaminari. Thoisu ningthemna pakhum hangdusona naubigi manakta laklami. Thoina kamai tawrage pakhumbo. Naubina hoi ai yarage. Thoina ha paw yam nungaye adudi nang number amta piro. Naubina magi number thoida pirami. Thoina wari pumba ningthem delirami. Ningthem pawdu tabada yamna haraurami. Asumna asum tha ama hokre. Naubiga ningthemga pawtatana phawne. Ningthem matomta poi inakara khunba imungi machani. Adubu mahak sauba yamna thugalle. Nongma ningthemga naubiga phone da wari sarine nganbagi phone lai. Naubina ningthem nganbe phone lai amta paige thamo. Ningthemna yaroi phone thambaga yaroi ko ai saujani. Naubina kaigino adumain tawno. Ningthemna ai yam pakhatli ko nang nganbaga loinabado tooba maga college lakminabado ai yengba ngamde ai lawba lakke hayengde. Naubina kai nupano sibo yam phatana khalle aiga high school tamningaidagi luna tinarappa marupni lana khanno. Ningthemna naubiya nang aina haiba ilaroi khalle. Naubina nang se yam sawgalle adumain tawnuba ai kapningi ko phone amda paikhatke ba. Ningthemna yaroi haiba ai nang yam nungsi ko mina munkhini pamuye ba. Naubina ngasi nupase khambal yam chawi nang adumain tawnu ko ai nangi damuta lepli nganbadi aina khwaidagi nungsiba marupni. Ningthemna nupaga nupiga bu marup kuina oiba hongnade ko. Naubina nangse nabuk yam phatte. Ningthemna ai yam phatte nang nungsirubaine. Asumna wari ngahak saraba matung phone thamnakre. Ningthemna phone hek thamkibaga naubi magi phone du pakhatna yengje. Naubina aya 27 miss calls takre. Soromna ni nganbase haiduna call back tawi. Naubina hello nganba nang sawninglamlani. Nganbana wari loiraba. Naubina nang sawba male nganba ai lale base. Nganbana aina kari itik laiduna nangonda sawdoino asuk thuna nangse honglakani thajade yam hongena. Naubina nang aibu lana khangano sawganoba please. Nganbana ai sawdi naubi eikhoini gi marup oibe relation se kuina chato mandre nang nungaye phana layuko. Naubina kaino nang haisingdubo ai nangi best friend naubini ai nang lapna bangam loye. Nganbana hoi adubu ahongba naiba miyoi mapokni wai ama khakna miyoi bei wakhal olan bangam bane. Naubina ai gyan ta bangam dre nganba nang kaidoroge hayo. Nganbana punsi se angakpane aisu kadomdagino khangdana silakko nungsitta tattana wahalle. Ado mapoksimagidi ai ningba thungnaroi khangi hairaga nganba phone thamkhre. Naubina hello nganba thamkhre ni karigino mana asuk warawiba ingonda. Fare hayeng college da unaraga phajana wari sarage. Ahing adu haukhre college karamdai nganba naubi hauba chatlami. Naubi loisinba loiraga punna gate ta thorakpada ningthep gari khamnaga lerami. Naubina yam thajadiye kadomdaino. Nganbana maro good morning. Ningthemna good morning. Ado ngasidi naubi se aiga chatkrage warobinu ko maro. Naubina kaino nang chatlamo eikhoini lakminarage. Nganbana naubiya nang maga chatlo ai tungda dum laage tapna chatlo. Naubi tofam khangdre khongthang tapna chatuna ningthemgi gari maningda kakhatli. Ningamdawa mit yengna nganbada yengli kadomdagino khangaude nganba mamitagi mapi sinthaki. Nganba
Naubina ukrani haiduna leitholaga mapi sat leithoi ningthemna adudi chatlamage maro haiduna gari thokre adubu Naubidi nganbada ningamdana duma lakni yengli Naubina nang yam phatte nganbana kai khalamne ningthemna nganba ma kai ga kanan luge ai sarakani ko nakanda nganba gari kanna thawatki Naubi college yore class jangduna class horokle adubu nganbadi laktre Rosina Naubia nganba laktradi kaidorage Naubi kapli khangdi ma kadai da leramgadabanu wari pumba Rosi da lirami Rosina kesu khaluno thawai sum nungairam laro nahan kai nakhoi ani sum lakminaram baduda khanghaude Naubi gi phone message lakpagi ringtone lai Ozana kanai phone no class manungda silent thamba hitro ha Naubina sorry ma'am Rosina kanai message no laido nganbre yengo Naubina mane tapna bag manungdagi phone do melaga message pai asumna irami Naubi ai yam ware haifam khangdana ai yam wai nangna handa honglakliba mong sina ele tafam khangandre warak pangamdraba thamoi sina nangbu nungsiba phaurakle ai nangbu yam nungsi adubu matamse khara thengkre aina maram oiraga nangondi yetpasu pamdre aina famdagi lapna chatlage nang aibu warongnuko message adu parubadagi Naubi lepa leitana mitlu pirang sintharakli makhon thokta kapli mathanta thamoibu phatasai Rosina kaidorage kapkanu miyenga ani se class loidore Naubina Rosie ai gyan tadre ai hoji kaidogadabano khangdre ai yam ware first period class hek loibaga class dagi thore nganbadi phone switch off adum thamkre Naubi thawai yamna wajarami Naubina Rosie ai kedo haibano hoje ai gyan tasilaktre ma hoji kadai de leramgani ai na maram oiraga phatanungdadi thokanba pamdi mabu kadai de thirugani hoje moi mayumda oina chalurasira ai na maram oiraga nganbagi punsidi manganingdi Rosina hoi chalurase ai sulake asumna nganbagi mayumda makhoi ni chatlami mamana ibema nui laira Naubina awima nganba leibro mamana madi college chatkibane Naubia noida laktrane Naubina da ami ima tapna khumi Rosina adudi ima akhoi mu yokrage nganba laga khoi la ami khara haibiyo ima mamana ngai khone chaga thakoi bema Rosina ima akhoi thabo khara sule hori kona mu phajana laage mamana phare asumna makhoi ni thorai Naubina Rosie ai husi kaidogane ai tofam khangdre kadomnano aini chatkadaba Rosina aisu kari haigadabano khangdre Naubi nganbadi college su lakhidre mayumdasu leitre makhogi mamagi mayumda matam khara leirugi haiduna laikre nganbasu tofam khangde yahu thengkiba nungsiba matagi moralni khanna yazare adubu Naubi budi iku amata kawkhide matamnadi asum hokibana tha mangamu haijinkre exam hafta phajilaktre chahi su aroibani haiduna nganba mayumda halae somdana Naubi gi manaupi channa ije kaplanu yare dangan bado phom jana leramni Naubina chan ma ingonda yam waro khrazala ai lan khidabani ma ingondagi lapna lot khrize kaigino aisu Mahabudi nungsigidaba nati mana lot kibana thamogi wa phongbusu ngamkidre channa ije kaplanuba luhongdoba hengda ngar kansida nasa so ani Naubina ai mabu yang uninge chan ai mabu yang uninge somdana nganbagi yumda nganbana ima mamana nang laedana ija Naubido yam to ina lakjarambani nang mapalam da jakhi hayona ima su chinthire dana nganbana ima siwase to sise mamana ai luina khangi bungo pangi da ko icha se asu ungsiba imo oibada matik charabe icha do hojikti migi oikidore do nganbana kari haiba ima mamana kaisu haide siwase to si hojikta hairambana tra
ima loina khangi nupa macha nganba pakhatna ima naubi lu hongdorabo mamana hongdore hayeng haijing potne magi nganba amitagi mapi tari mai kada tapna changki phone adu switch on tawi naubigi message mayam ama lerami message manga taruk paraba matung lemhoriba message singdu chap manaba wahina iba message ngatani message aduda asumna irami nganba nang kadai da lege ai nang yam uninge ai nang yam nungsiye message asi chap manana makhata na yauri khanghaude pairamba phone langkiba nganba ingamdana makol thokna kapchaki nganba khudakta mafi loisilaga naubigi mayumda chatlami channa danganba laktaba kuire yang nungai khramale ne ngangniribadu naubi taraduna chenthorei thongjinda lepaga nganbada ningamdana yenglunaga kaplaga mai kara chensinki nganbasu naubi kada tapna changlei naubi kaptuna leibadu ui nganbana naubi nungairi ko naubina ei nungairi ei yam nungairi nganbana kaigi kaplino hayeng haijing potni haina tai naubina nang yam phatte chalo kaigi laino nganba tapna aidi phataba minushi khangdaba mini naubina nangbu nushibana ngawraba matamduda nangna ibu kai hobiramlaga lotkiba natra ai nangbu warawe nganba ai nangbu yam warawe haiduna kappi nganbana naubiye aigi nushibase khara thengre nangdi aigi best friend ne best friend naubina karigino best friend ne airaga ifamdagi adu kuina lotliba karigino khomo nang yam phatte aibu yam wahalle ai nangbu atam kuina ngairambani ko nangina wana pa amata taraktrabada ayu pai lekhidre ningthemna aibu phanghoroi khanbagi mana ibu namna chenbani numitto ayam kapki nangi namingbu banduna ayamna kapki maduna maram oraga ningthemna aibu sauki aini exam kitang haire exam thagi ke ana kan haibani adu mana tabi kiti luhongbasu mana exam thadringai mamangda hongni haiduna ai upai karimta lekhidri nganba ai upai lekhidre nganbana yare to makha tarano umnama yaw thengba aigi laibakni nangdi aigi punsi chupagi best friend ni naubina nganbana phare ai chatlage nangi luhongbado ai ngantana laki nabung sakna kainadan pige ko naubi wa amata ngangbu ngamkhidre idu pirang ihonana nganbagi maika yingduna lehoi matamnadi asum hawkhibana kainagi mingthol phangduna naubi luhongbagi fizol ingthina setladuna bor lakpa ngairi naubina chan nganba lakpramta yingluchu channa lakani je soidana lakani naubina laoi masung lak la aro ai khange chan dorgi makhol galoinana bor thunglare channa bor lakre je ngak leraga mamtopta kaina thoklare kaina dan thadana ba hore doram daida ngan basu yawrakle naubi khangba ngamlaktraduna lu pirang sinthaki ningamdaba mi yengna nganbana lapna naubi bu yenglibadu naubi khangi asumna asum longba losilaktuna nupi thinaba tawri nganbana naubi aisu chatlage nang thinbadi yawrorege aibu waronu ko nakok phokchiktana nungai phana panbo yu ko naubi wangangba thokidre kha chiktuna thamoida awaba khangjari nupa mayumda yawraduna manemna imungda pusinbiri konungum ningthijaraba chawraba yum adugi kamada naubi magi phabungda phamduna kapli tanjaduda ningthem changai ningthemna kaidore chaksu yam jadre hojikna kaplaga lerede naubina kaim tawdi sum pukning musi tawbani ningthemna nangna inakta lengdana leibasimu nungaiba leitre aigidi naubina aibu mapoksimagi thadokpiganuko nasidagi ai nangi yumnakta tinkrabani ningthemna se kaplanu nasado soklani ahing adu hawkre naubi mo amagi thoda chap chana lauri mane makunasu
ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡ ꯃꯊꯟꯅꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯁꯦꯃꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯒꯦꯠꯇ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯏ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯆꯩ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯍꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯦ ꯕꯦꯟꯆ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯈꯥꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗ ꯋꯥꯗꯕ ꯁꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯊꯣꯛꯑꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯖꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯀꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯔꯛꯑꯒꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯕꯦꯜ ꯈꯤꯡꯉꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯑꯟꯁꯔ ꯄꯦꯄꯔ ꯌꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯃꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯏꯀꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯅꯩ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯞꯇꯣꯞꯇ ꯃꯨꯚꯤꯁ ꯈꯔ ꯌꯦꯡ ꯒꯦꯝ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯎꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯎꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒ ꯈꯔ ꯀꯣꯏ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯇꯧꯅꯦ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩ ꯂꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯉꯥꯎꯋꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒ ꯁꯥꯕꯅꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯩꯗꯧꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯀꯣ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯀꯣ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯑꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒ ꯂꯥꯛꯈꯣꯠꯇꯅ ꯇꯧꯗꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯄꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯈꯪꯉꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯚꯥꯏ ꯃꯇꯧ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯊꯟꯇ ꯋꯥꯖꯍꯧꯔꯦꯗꯣ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯒꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯆꯍꯤ 2ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯝꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯒ ꯊꯛꯂꯛꯀꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯤꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯏꯆꯟꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪꯁꯦ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯛꯏꯔꯕ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯕꯨꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯉꯥꯡ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯏꯆꯟ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯦꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯆꯟꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯅꯨ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤꯀꯣ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯊꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪ ꯄꯔꯤꯈꯥꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯇꯝꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯏꯆꯟꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯇꯝꯗꯣꯔꯦ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜꯗꯣ ꯑꯒꯦꯟ ꯗꯤꯚꯤꯖꯟ ꯂꯥꯛꯇꯣꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤ 2nd ꯗꯤꯚꯤꯖꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯔꯁꯤꯡ ꯇꯝ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯏꯆꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯗꯥ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯤꯌꯦ ꯗꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯃꯗꯨꯅꯕꯨ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯇꯣꯝꯇꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯅꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯨꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯛ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯑꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯃꯤꯅꯤꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯅꯕꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩ
lamchat chumdabaini hekta hai ai hingningdre tasengna ningthemna atai lairi nanga nganbaga mari lene de sengna khomo nawbina ngawraba nangbo punsida pap chengbada wahida amuhan hairakanu ningthemna khangzadreda leisari ngai da khatpase mau oiraga macha udi hainei ko nawbina yare nangdo engora chingnaba male aibu phanghorim haiduna namdana phabire aduga hojikna imitta icha udrakanda masa khangde kanano habige sinine ningthemna karmagi phol ne phol khangba kaluko haramlaga dress nana setuna yumdagi thoki manemna icha pokpai mahi yale imo wasa phajabi ma phangjarena harau jaramba ise isuga uba phangloidore mathong morom khangdabi orame nungaire nawbidi imungda mathanta kapli makubokna yare da landhoni nangbo angang taraga mathwai nungaire roine manemna karigi nungai tabano sagai se muthatlasi hairo aidi imok thiba hore laisabi asengbi ama makubokna henmale ko yare lepo taning je koi mama nawbi mathanta kapche aibu karigi ipakinu asu wabu punsi lambi sida hungda hanbiriba he isor aibu loksin biro nomadi nawbigi mane maibi ahibimgi manakta chalami maibi duna yam thajadana lakpibabu kai lege manemna nang tana daba yadaba wa ama leirine ekhoidi ichanupasi mathantani do aduda maudo mamita macha udre leisari ngaida khatami yamna ado mause yumde chatkinaba amta sinbidaba yadre maibiduna aduk laiba wa oire ibema ai khutta sigumba kayama thokre manemna nungai jareda khara thuna chatkinaba tawsiko nangi damakta aina khangna tawkani maibiduna khangida isu se sida aina skolaga piriba pose magi mon manungda hapsulu hekta lening ngoroidabni no yumduda aduga sisina mana thakpa isini khangde chani khangde amada hapu manemna nungai jareda chatti chatkini ko soiduna maibiduna aina haiba wabu thajadrabra yengde yenguso manemna thajabai natro nangna nakta laise se yamdre mathang lakpada amu hapcharage maibiduna yareda yamalle ado chaga thakisidina chaladoiro manemna ngasidi chalage thengkhraniye maibiduna phare chalo amaromdana nawbigi mamana makhoi pabo ichanupido yam ware haina tai karam tawni khangdre mapana atai lairi moibu doctor ga amta yengdra jalo mamana khangde manemnadi maibi yam tanari hai mapana hojik matamdabu maibi taw leire doctor ama kok yengba yadabro moibo mamana khangdre maibi siu matang adum kanabani makhoibu kaya kanadraba jala mapana layok tingok tawragabu maibi tananai aduga angang khangdre haiduna maibi tanabadi kaya kanaroida mama khangdre khoisu kari tawgadabuna tawrise somdana landonina mungondadi hapkrese ama walise chada oina hapana phani ibema nawbi amta lawne nawbina kai haigi ima landonina cha thaksi cha lolini nangbo nawbina hoi ima mathanta khanje ngasidi ima se kai numino yam thajadi sangonga yam hapaga longe cha lonba loraduna puthorakle nawbina ima cha sida leijare landonina thamo nangsu sida thaksi phamo nawbina hoi ima mathanta harauje landonina ibema achapoti kadai se dukan sidai biscuit leicho chasi haiduna paisa pirami nawbina yarne ima aidum lerage haiduna hawalaga thongana leiba dukan du da chatli landonina si oredi yare hapchen khrage ngarang mai bina pirapa potse haiduna hapcheli nawbisu halae nawbina ima se sida leire landonina lao chasi ado handakti nakhoi doctor da chatlaga amuta yengthoklu soko nawbina hoima yengjage harau manem poko wari sana dana chasu thakpa loire tanjaduda ningthem changai ningthemna
ngasidi anise yam harauna uida kai lege Landhonina imoga wari sanariye nangdi nganna halakladi kaidorage Ninthemna thabo amta lehaudre aduine adu ima orphan home dagi angang ama amtang yoksira Landhonina kaidegi icha yok pho wara matam sida micha yok laga hengwai mama pa hat ke harakani adu saru angang yaudabana phaiko Ninthemna ima se ngasidi achum wa yamangida laiga unara jala Naubidi harau tumina tazari Asumna nungaiba matik adu hokre ahing oiraduna tumna batawri adubu Naubidi tummo haiba yadre Ninthemna kaidore tumningdrabo nangbo Naubina tummo haiba yadre wakhalse jajat yamna khalli nakongsida kanagumba amagi makhol tai Ninthemna nang wakhalna oirini ado nangse ainadi yam nusijana laukibaniko ngasidi yam nusiye Naubina aduga amuna thina ngangbini Ninthemna adudi sauningbai sum ngangbani ai sumini kaidorage nangbudi yam nusijani ko Naubina tat ke tawrano nuside cho Ninthemna phagi na ti ado nang marup ngan ba haibra madumadi sung he nuside Naubina mana nangonda kai harake nangna adu nusididuna Ninthemna palaroisi mayomingse khoidau sawale Naubina mana palaga Ninthemna pharese ai tumlage haiduna tumkhre Naubidi tumba yadadana leire karina ngasi aina karigumba khara tarise ayam kire aibu mapam si thadu holo tatana hairi kanano aibu otkano ayam kiye aibu tumhalo Ninthemna kaidore homa mayam side nangbu tumbe yadrabo Naubina da ayam kiye mapam sida leiba ayumda thinbiyo ayam kire Ninthemna kaidorage se elesidi se ising khara thaksalo se aduga mayak putha ai samgeba ahingdu Naubi wana khangduna hokre ayu anganbada phi loisinduna ayum chatnaba tawri Naubina da lao ayumda thinbiro ai sida leningdre ai chachakhrage Ninthemna kaidorage nangbo pharese ai horen lawba lake nyak chaturo Naubina lakbinu ai su lak jararo nang nupi ama thiraga nungaina leijaro Ninthemna taningde he Asumna Naubi mayum yore Ninthemna ai horen lawba lake phone tawro ko Naubina lakbinu chatlo mama mapanda thoklai kaidore bema ayunta sida fimayomduga Naubina ima ai moyumduda leiba ngamlaroi lai fataba yam lei ai kire mamana kaidorage nangbo Naubina ai sida adum leijaradawni mamana phare leiro numidang wairam yore mamana ibima nang tasingna leirage hairo mina kai khankini fazana napuraiba seba tawraga leirusoda ichada moina talakpaga yawbro Naubina yawde khangdreda hoi ai chalageda ipurobe seba tawjawrage Ninthemda phone tawduna Naubibu lawba lai Asumna matam khara asi mayumda chatke amuk leige haiduna tatana tawba hore Naubi angawbiga chap manare chani keni khangaktre Naubi mapana mama akhoi be mase doctor da amuta yengsi masi ngawkhiba tare handak mana tawriba mongse ayam nungaite mamana hoi makhoi babu ibungosu ma lawthok loksin tawbada phanayamdi saurabani tawrisi hainaringaida laina chana pise Naubina ima ai makhoi yumduda sumcha chachararoi ngaside hingjabi ngakta ngairi ai sumcha chachararoi ima mamana kainoi bema nangna amu sida lagi hai amu ngahak leiraga chatlage tawrani asina Naubina ai sumcha chachararoi ima masi nupase yam phatte aingonda adum chai haraga imung jangkhre Ninthemna khangdre tawrise ima aisu mana tawri mawongse mamana aduboba hana sumaina tawramba nate noibu doctor ga amuta yengnaba tawsidana Ninthemna hoima aisu khalline adumaina tawrasirana ado ima aheng lakjarage ngasidi sida dum thambiro
hayeng ayukto doktor ama tanarurasi. Mamana hoi hoi asumna mayum hankre. Somda Landhonina thanamlaba ningthemna hoi ima Landhonina horenga kauradi chatpa yaroi ko lesaringeda sono juramni ekhoina khangda tawrini angaw phaiga yumsida tham yararoi mapamda dum leijaro haikro kanade. Ningthemna ngai khoda ima hayeng doctor amuta ingtholuge aduga kona khanarase. Landhonina karigi doctor no masagi sono chujabudubo. Nongaladuna psychiatrist amada naubiga mapaga ningthemga punna chatlami. Doctor na ibe masira nari se. Naubina aidi nadi doctor akhoi nupa se na male. Ningthemna babu naubi se amta puthokpiyo ai doctor da wa amta haijage haiduna naubi mapana puthokre. Doctor na haibiyo wari do. Ningthemna tha amamuk phare mana yumda leiningdre mapam chajarage haina chakhrani. Nongmani leiraga lobo lao haidana kaurani amu chatlage hairani. Yumda amuk chat mapamda amuk chat karan turan amuk ngang tawleire. Gyandi tai maise mi masak loina khangi karam tawgani sibu doctor. Doctor na ai da khara izage masi chang naina pijabi aduga yengkisi farakpra haibado. Ningthemna hoi nungaijare doctor adudi makhoi pula mayumda halae. Mapana ibema nang sida leidoira ada chatladoira. Naubina babu ipamda leibase mina phatana khankhrani ai isagi yumda chachakhrage. Mapana phare phare chatlo adudi ko. Ningthemna naubibu puduna mayumda halae. Landhonina amuk laaba masinu pise. Ningthemna yare ma nganguranu. Asumna matam khara hokre phaba ko badi leitre. Nomadi ningthem mai hauna saurami. Ningthemna ngasiga na pam chatkhaba nang amuhana lakpa yaroi mafam sida. Naubina laoi sulak laoi mi phataba lai phataba ngakta ngairi imungse ipamda lei jagrake thimbiro chachagrage. Ningthemna nang yam chatninge phare phare lao haiduna mayumda thilami. Naubi mayum yore naubi mama tholai. Ningthemna ima ngasida ai lakpa ngamlaroi ai yam ware maise toksanaba mansile ai lakchararoige nacha se sida adum thambiro hayamlaga sauna chatkre. Mamana ibema nangse hanadi sumain toromba natte ko imabu kari oiresige. Mapana khangdre mama nupana ngawradi jail da tai nupina ngawraga mapamda tai haidu tare. Phare ichado sida adum thamlasi kaidu paile. Numini ni phawdi fazana leire. Humni subada naubi isau amu horai. Naubina ima ai yumda chachakhrage ai nupado yam waramlani mabu kanana yingsinbiram doino. Mamana kariya nang sida leini haiduna laaga chatpa yaroi nang yam naw yam chawre ko. Naubina kaino imana haibiri dubo luhongaga nupi se mapamda leina bro ai chachakhrage ai yumdaga amta lakjararoi. Mapana kaino nang haido ha chatpa yaroi ningthemna amuhana tharaklano hairamlabani khoida. Naubina baba ai amuhana laaroiba ai chatlage baba. Mapana kariya yaroi di yaroi haiduna mai hauna saurami. Naubi kapladuna ai chachakhrage ai habino ai halakpi natte ipamda koiba lakchabani ai yumda chachakhrage haiduna makhol thokna kappi. Khambasu yada phubasu ngamda tafam khangdre. Mamasu machabu yengduna kaple. Mamana makhoi pabo amukta thimbiro ai ichase yengba ngamdre. Upai leitraba mapa machabu mayumda thillare. Thongalda ningthem lerami. Naubidi imungda chengsinkre. Mapana ibungo aisu tafam khangdre chatlage haiduna kapo labo ai khangamdre. Handamuka chatke harakladi phugera hatkera tawkhro mayam popada asoda ma yaweda tawre haiduna mapado kaplami. Numi humni fazana leiraba matung naubi amu yum chatke haiduna irang haurai. Naubina yumda thinbiro leijaningdre ipam chachakhrage. Ningthemna tumi lei ko taningde ko yunga tasida. Naubina thinbiro haibane sumlai he leijaningde ai sida. Ningthem wa karimta ngangde.
Naubina Nana pangabo polo sinbalore chacharage thinbiro Ningthemna nang yam chatnimbra ha khupak sinek thazalakani aina nusidana phubida basida nang yam helene ha Naubina kaino lainingdre phiron loisalo thengani ye Ningthem sawraduna Naubibu phurami nang yam chatnimbra ha chatbe yaroi na khong thude kani haisini Naubi kapladuna ayum chachagrage aibu pubiriba kaigino ayum thinbiro Tanjaduda manem jangai kaidore bunga asina mu kaplisina Ningthemna amu hore mem chatlage na tawise Landhonina thilunu matom chachakhini phuda tawini kadarne maise Naubina mi phattaba nga tangaire ai chachagrage kizare Landhonina kariya mi phattaba dia na maidu thazala ura ha nangna imung sida olaisa thani hum disujale imung se santi bhangdreni angaubi Naubina aidi angawini chachagrage asidagi khainarabani chachagrage haiduna poyoma puduna chenthoki Ningthemna ngaikhone masidi ai gyan ga taslaktreda Landhonina chachakhisan khamunu madana nupiro gyan tabi nupi ma imo oina thire lore Ningthemna ima sisuba gyan tadre ware tawise kadai yokhrajanu mai kui si tawjarasano ima Naubidi oto tongduna mayumda lai Mamana hare Naubi se oto tongaga laine makhut babwa Mapana ha kariya Naubi peri changai Ima ai phuraga tanbire ima ai amu hana chatlaro khainara dawni tu khutka se I thoe Mamana khangdre tawse ibema chan nache amu laise imungda amta busan biro lao Mapana ichagi laibokse khangdre icha kaubanina hundok pasu yade tawise Handakti fazana amta ingthopirage nang marup phawni haidai mama aduna ijase fazana amta rayeng sine Mamana hoi makhoi babung ai ijagi matause yengba ngamdre numit 10 mukti them duna mayumda thamle somdana mairaba ngan boidala ami mairabana oi officer nungai bidi uda kuire ne ha ngan bana nungai ri bhai chango lao ado nang thabakti kamdore mairabana join tawdore bhai ado nang paw matarabo ngan bana kai paw na haise mairabana Naubi do nadana mapamda halokpa kuire haina taine ngan bana Naubi bo mai angangdi mairabana angang yaudru male ngan bana hauji phawa kari oina ngamdabajano mairabana Rosina nahan hairambadadi wakhal laina male hai angang yaudena thina tawbiba male haigum tawe ngan mana o ai bhab dare bhai Naubi hoide chatphiru se khoine mairabana yaye udabasu kuire asumna makhoyani Naubi hoide chatlami ngan balakpadu Naubi thongandagi ui masada karigumba khara hawbugum tawe Naubina thajadaba mi yam laida imung chanse lao hero si yaure mairabana hero oidreda Mamana ibunga hoi lae nganba ijadi sakchuga pon ole yam nungai khramale ima chalo luge phamnamuko nganbana lombiro ranu yarni ma hauji to thalakpada ngairi Naubina yade ima ai loluge hairaga Naubi hogalaga chakhum changkhre Mamana khangdreda ibungo akhoi Naubigi maraibakse othokna thikhreda mairabana ima akhoi marup singdagi paw kharadi tajare mabu masangamdabadi mande Mamana hek yengbadadi hanagi icha Naubi do mawoiri wari sarakanda mana thokpa ma tawrakani haiduna wari pumba lirami wari du tabada nganba mapi ira chelei nungai tabana pik thankre Naubi cha puduna thorei se cha thakse haiduna cha do pi mairabana yare phamo wari sase Naubina ayam harawi noi lakpase kaidore nganba cha do thao halakpi aina lolena thaningdri ro aidi nupana su pambidre phuraga tanbire kari pap tawrubaino khangde imita icha su udre makhoi mamadu su masu pamena aingonda ngangbana aina angang hekta sangam bai tapta nganba Naubigi mawongdo ubada mamitagi mapitare phamlambadagi phuk hawale nganbana chalase bhai hairaga thokre
Naubina hainadra male aise halakpi khoidi wariga sananinga maro hojikti mairabasu nganba tanaboi kaiboi nganbai mayum yokre nganbana bhai ai yam pende Naubina tawriba mongse ai yam pende ai duna kaplami mairambana bhai ai su nungaite college talni haida ingaw ngawjarambi Naubido ngasisu mitmangda uri bhai nganbana bhai ai Naubibu phanaba laying niye ai thabaktaki suti lawrage matam khara ai mabu ngasisu nungsiri bhai asumna numit adu hawkhre nganba thabaktagi tha ani suti lawthoe nganbagi mamana nangna thabaktagi suti lawi hariduna kai thabak lege ima da su haide nganbana ima ai kona haigeba ado ai thabak amta chalukige haiduna Naubi hoida laami Naubigi mama mangonda phamlami nganbana ima ngasidi najaga wari khara sase mamana kai wari none hayu imada nganbana ima Naubina handak tawriba mongse nacha thamoi sokna nungaiti mabu phanaba layeng bada aibusu mating banghanbiyo ima mamana khangdre bungo ichase asumna hana tawramba natte akhoisu doctor de yengli phaba ko baleite ichana mating pangge haibado ima hoigidi laibok phabani nganbana ima nungaijare aina ngamliba makai honajage ima Naubisu matang chana hek thore Naubina narangdi kidan chen kiba nupa ama amuk lae ngasisu chen doiro nganbana cheloye ngasidi sida laune wari sase Naubina nangna nahawai lot kibado ai yam kapchani ko nganba wa thaidokna bo hone chak thongna bo nangba ngasidi noida chak chadoini ko nahanwai ekhoini chak chamina bado chamina da kuireba Naubina aidi chak thongboga kawreda ima doina hayo nganbana haptani muksi wana senajaduna doctor yengli adubu phaba ko balerektre nganba thamoi sokna kapki mamana ibunga nangbu nasangamdrabo tawridubo nganbana ima ahyam ware mamada wari pumbado lirami ima ei tofom khangdre magi punsi budi kanba pami ima mamana kariya chanawbibo ngaikho noi maiba maibigadi yengkho tawrabra nganbana yengde kanararoima doctor na yengba phawba oidre aroiba oina apalamda amta puge khalle ima mamana yengoi maiba maibisu miraiba phatte akhoi iba manakta maibi ahibi ama lei maduda amta yengkhisi nang thajadaba tawnu koibunga nganbana pharema hayeng chatlasi imaga aiga Naubi hoi mama hoiga punna chatlasi haina kiba matungina nganba madi mamaga Naubi hoida ay ngonta chalami nganbagi mama Tombina iche akhoi lakjare Naubi bu kaya de lekige Naubigi mama nuksina mafi loisili ibema khangdre ichagi marai bakse icha nganbana nahandagi kochen chendana wajarabani Naubigi mapana nakhoi lakrabra ipadi yaudrasu yare ko nganba nganbana yarni babung ima hoi yaurabanina Naubina ai loire noina lai khrum chani di hairaga thengna lai kegino Tombina jadi yam phajare da ngasidi Naubina asing bero ima akhoi channa ke birine Tombina asing beine lao lao chalasi makhoi punna maibi imagi samlenda yaure maibi duna Tombiya jadi udah kuireda lao lao Tombina ima nasu nupi se amukta yengbiuba kari kari lege haibado Naubina aidi nasu nadana kari yengdoiba ngawrabo noiba nganbana Naubiya tumina dum taw Naubina asi nupasidi nuksina ibungo nganbana bu haradi adum yarisi yengo maibiduna abuk yengese sida lao isugi mindi kari kauba Naubina Naubi kawe abo maibiduna Naubiya nangona nungaitaba kekele abokta amata chithadana hayuko Naubina aduburobo ahingda nupi amane masakti ude nakongsida jajat pangai dai tumbasu yade koksina wakhalse pangkhanda khalle
yumdasu sumlei lening abo nungtugi moi mayam sina pharaga thamine aibu angawei type mai biduna kesu tawroi asidagi isu naba pharadawni ko nawbina aidi nasunadana mai biduna ngahak mamit usalaga murum sonduna lay ngahak leiraga mai biduna isu se kanagumbana phajin punsinba dahoningba mongda tawdana magi thawai se sanari amuk hek gyan tahali amuk hek otpiri nungsina kari ima kamdongne mai biduna ngaikho ima wa haige taw kanagum yamana isubu semjille mayam loina ngaknai misakto angangsigi mamangda haiba phatte adu ibungo nang pukri dagi ising asengba khujaim ta soklucho nganbana hoyabo tombina ima ichasibu phararoidra mai biduna karigi phadane isu soidana phagani isu se yam wana leiramni dana yumduda ima loina ure nusida isu se nawbigi mamadu kaplai tombina iche kapkanu haujikti kaimta tawraroye nganbana abo ising sida leijare mai biduna thamo sida mai biduna mamit ushalaga ising duda karigumba khara sonduna nawbida pithai nawbi ising du hek thakpa loibaga oning le haiduna obada kari no phataba khara yawrake madu hek obaga nawbi de du gyan tadana leimai de lik thakre nganbana nawbi namit bangose mai biduna ngaikho ijasa pakhat khinu phaksida matom tuma longayak nakhoi mabu soklunu mahak soidana phagani ibungo isuna ori base nang amuta khomjilaga mai thado nganbana hoyabo panthaba tawdana hangoi tuga chaba yawdana nganbana mai tharami nungsina ima icha sida mataw karamna tawribano umta haibiyo mai biduna ai wa haige taw ado noi mafam dira chatlaga khatnaruba yade khatnaruradi apang tagani noi isubu yumdudagi chatkinaba haiduna manemna maibi chenthaba phatraba maibi singbu sizinaduna isuda awa chaina pibani wafamasi kanasu khangdi mahakna lona tawba thabakni haujikti isu kaimta tawraroi aduga isubu wahaliba phatabi manemdo tapna isudagi hena saruk chamna thokna wabagi matam laklani nungsina ima nasi ima thina jaduna ichagi thawai bukan bire imagi lamanse nacha karamna singani haiduna kaplami mai biduna karigi lamanno angawbi imasu ahanba saphonglapu matamda imabu ngawre haiduna angawbi miyamgi hostel da thamjanbiki adubu tapna imungi misina khanglapade nasidi yumbandana ichasingi seba tawduna leiribasidi tanjatuda nawbi gyan khraga lai mamit pangthoroktuna hogalai nawbina ima nusina bima icha hogaledana nganbana nawbi nganba ubada masadu swailauki bungangaki hokhiba thodoksing tapna lingsinglaktuna kaplai mai biduna isu kasu tawroida kapkanu aboka wari sasise nawbina abo ayam waye haiduna kapi mai biduna kasu tawroise isuda matunama mata sohalloi yengoi mama se aina piriba jantra se isugi pambomda sibiyu isuda kanagumba jiba matana amuk hana phataba thabak tawrpa ngamlaroidabani haiduna jantra ama pirami mayam wari watai sare nawbisu hanagi punsida hanjalami tombina ima adudi akhoi mu yaurage mai biduna chalo isu mangon oyuko nawbina abo nasu chachurukhige ko asumna makhoi gari da kakhale nawbiga mama aniga maningda tongle nganbana tapna gari thauba howe nawbidi wamandana mamada mathaduna hipli nganbana gari gi mingselda nawbina hiplibado yengladuna haukraba thodoksing ningsingduna omon nokjarami makhoi nawbi hogi mayum yaure nuksina tombiya akhoi chak chakhi ngasidi tombina iche ngasidi thengkre hayeng antana laga charasi nuksina phare adudi akhoi lehaurage hayeng antana lakpa kauni ko tombina ibema nawbiya ima hoisu chalagi ko adudi nawbina hoima
nganbana akhoi mu chalukhi ko naubi thawai wana ikaini yingjaba natana pakhum pikidre ngan boy su chatkre naubi ga mama ga su imung jangai mapana leidor e mama ijabu layang laklabo mama na nacha nupi umpa phare makhoi pabung janna ima ije pharabo yam harawi ije naubi na ai ke su tawdre pabung ima ai ngahak potharuge ko mama na jan nache ga imung jaminaro chalo mapana kamaina pharino nacha se nungai jare da ide damu tasi mama na makhoi pabung ija se manem duna lehening da bai laidin thajin do ora male aisu ahan bede di thajaramdi ijana pharakpasida aisu thajare ija se hanasu yamna otpi male akhoi da su kaimta haide mana ai amuk hana mafam duda janu pise chathalaroi makhoi pabung mapana kari asuk chakhol matam sida laksaida phare haukradi haukre magi mapot majai singdo numit aphaba ma yenglaga lawrurasi ija se phararoi makhoi di sakai mutpa yade nupi ama thiro hairage ai mamana adumaina tawrasi hayengwai maraibona tamba ma lakjarani mapana phare ija thawai nungaitanaba wa haibirunu ko numidangi matamni naubi haukraba college tamlingai punsibu ningsingduna kapli nganbana aigidamak hojiksu wabiri adubu aidi pap chelebi halakpi haba mingtholdo phanglabini aina maram oiraga magi mingchatti thianba pamdi leisaringai ngawngawna chawminarapani hojikti ayum palure aduga mana nupi thidri yum pandriba pakhang amaga luhonglurabi aiga toina loinabase mina mabu phatana khanbikini ai naringai matamda mana wajakiba senasakiba mayamdo oh ai karamna magi laman singani asumna wakal khanna ahingdu hokre no ngaladuna ayunganta tombiga nganbaga nga puduna naubi hoyumda lai janna indomcha yaho yang nalida ichedi hojikta irulujaba chankida ngairi imasu hojikta sai lerambane tombina se si puselu ibema janna hoi imasu lai indomcha nungsina yaho ngalida nga ga se mana lere lai aina hojikta mapada nga leru zona hudoklamni tombina lambel thoena adum leire sibu kaidoge iche nungsina phare adudi ichini naw chakhum changlasi tombina ibungo nang nga se amukta semlu law asumna harau chak chamina baloiduna wari watai sanari maningda nawbina kon phengli aduga nganbasu nakanda phamli nganbana nawbi ikairapna nganbana nang naba phabase ai haifam khangdana nungai nawbina ai nangi laman yam tole nganbana sibu laman kaubro marup amagi mateng pangbani sidi nawbi wa karimta nganglamde nganbana ado hojikti nangsu naba phare yumda muk chatladoira nawbina yum khangdre punsi se mafamdo aigidi sargane khanna khongase thangjinkibani adubu paki masak oiraba mafam oiramle ai amu hana chatlaroi ima pabung nasu yadre wahaidu tabada nganba yamna haraujaki ngasisu nawbigi damak lepli nganbagi mafamda anawbu yiningama chongbagum tawi nganba wadi ngangde momon nokjai thamoida haifam khangdana haraujai nawbina nangdi kaidagi khangnarige nganba noklaga khangnadore matamdi phana kuire aina khanjarakpa adubu matamdi khara uba phangudre ado hojikti amu uba phangle artha laiba nganbagi pakhum nawbi haifet chingai nawbina kailamdagino mamingna kari kauge nganbana mamingdo thamoida laikre hangdoktradi khanglaroi jinban sina haidokpa pamui ado lambudi tanjaduda chanjanglai janna kon phimba kuimelle aidi kai chakhrjanona thirini nawbina loire lao ima hoi manakta phamlurasi asumna sum hokibana thamaromsi nganba nawbi hoide laktuna awanungai tathok tasin tongnai mama mapanasu thainadagi tinajarakpa marupnina lana khanade adubu nawbinadi nganbu lapthoknaba
ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯔꯨꯕꯅ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯑꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯂꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯍꯪꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯤ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯈꯣ ꯆꯩꯈꯣ ꯉꯥꯡꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯈꯩ ꯄꯛꯆꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯌꯧꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯅꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯥꯄꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯒꯦꯗꯣ ꯅꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯤꯡꯖꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯟꯒꯟꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯃꯗꯨꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯛꯇꯛꯀꯤ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯩꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯗ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯂꯥꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯃꯥꯖꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯀꯣ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯅ ꯐꯩ ꯍꯟꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯋꯥꯕ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯊꯥ ꯀꯌꯥ ꯆꯨꯞꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯕ ꯎꯅꯕꯁꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯈꯪꯅꯔꯨꯕ ꯀꯧꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5ꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯎꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯌꯥꯖꯈꯤꯗꯦ ꯇꯛꯃꯟꯕ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯄꯨꯡꯁꯨ 4 ꯇꯥꯕꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇ ꯊꯣꯛꯇ ꯌꯥꯗꯕꯩ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯕꯤꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯩꯈꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯍꯧꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯩ ꯆꯦꯟꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯈꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯥꯎꯕꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯨꯝ ꯆꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯁ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯅꯕ ꯑꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯔꯕꯤꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤꯅꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯃꯥꯖꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯥꯖꯩ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯕꯤꯌꯣ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯔꯕꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯅꯪꯅ 100ꯔꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯔꯁꯨ ꯅꯆꯥ 100 ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯦꯞꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯅꯪ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯉꯥꯟꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ
halakpi aina maram oiraga yum kahanba pamdiye nganbana khitang hairuraga halakpi chamrak halakpi oirasu ai nangbu logani naubi aigi nungsibabu miraibi khanbiganu naubi ningamdana kapki ai sikro haibra nganba leba watho oiba ai pamdiye aibu mina uktubini haina ngangnakhini nangbusu samasina lana ukigani nganba nganbana ai kanagi wataba pamdi chatnabi samas haibase miyobe ekhoina sembani tola taraba maraibak thiba nupi lawba yade haina ngasi ekhoigi chatnabi samas asina lawthokhiba leibra naubina ai taba ngamdre nang chatlo nganba aise mahanglabini mahanglabi nang chatlo nang chatkro nganba ifamdagi lapna chatkro amakpa yawdraba nangi maitongda amuba kali tesinba ai pamdiye nganba ningba kaina chatkre naubidi mai kada changduna kaplami somdana landhonina makhoi pabong handak marakse isase yam wai chatpa khotpase ingam ngamdre tawrise mapuraiba jitena nasado khara yangnaba walking chat khotana khara tawne atai rairi maudubu mawamu pausu tade ekhoi yam soirabani ko landhonina palakanuda ibungona su pamdre haibani tapna lapnakhre lapnakhiba kaya kaunakhiba ngaktani jitena nangko haibidi haini hengwai waraga mateng pabinaba mi leiroi ko landhoni masadu lumbaga thabak sudabagana makhongdo chingba hodana chatpa ngamlamde numit mangani muk leiraga ningthem nupi chelai nupidu angang khara oi mayumnasu inthorakle aduna nupa mayumda adum hongle pawasi nganbasu tare naubisu tarami naubigi mapana tari brahmama ichanupi awon posingdo hayema gari tharaga laholurasi nungsina hoi makhoi pabong mina sizina kidau sarupudi asumna mi khara tharduna naubigi mapot machai pomba loina laholure somdana mau anobini haiduna ke mauna leiri lembina nada nangse yam nungsiye ningthemna asengbeiro ado nangse sati ina phajaye hanagidudi hanure nanga yingnoradi lembina imana ai yam warolamnani class 12 se ai pass tawroi se khangeba aduna aisu dada sakhenbagi matung adum 11 landhonina ibema amukta laune ima maning changninge lembina hoila ema ai diba dada gi manakta leiraga nungaigadra hairaga thabak ama dum hapire nouringai di aisu khangba daban ado dada ima se wheelchair amta lebi se masa khujaw siga ai ngakpa ngamjade ningthemna hoi leidaredana somdana nganba masa ngamdaduna phamungda leirami chaksu chade naubi hoidasu chatre office su chatre mamana doctor kauduna yenghalle adubu wakhal nungai helu kaisu tawro hairami nganbadi wakhal jajat khali naubigi punsibu tasengna kanba pamli adubu naubinadi samajbu kiri paklaba ipak iyaida naw yaudraba hi amagum kangawnana panthubum thiri ichan nganbai kada chakpuduna changai ichanna tamcho chakhra chase hakchang soklani sum chadana leiradi nganbana chaningda tawrine ichan tombi ichanna chaningde na sum chadradi nasado soani he tamcho ai kapcharakchani khara chamina seba chakse asai ayukte inamana kuchenchenda honaine nganbana kitang chabar yabre yenge ko haiduna chakhra charami nganba masangamdi pawtaraduna nungsiga naubiga anaba hangbala ami tombina ichema changgir o somda yam thajadiye nungsina ibungo masangamdi haibaduda hangbala inine ibungodi naw tombina magi kada hiplongani cha thakse ichema ai cha loluge ichanna chenawbiya udakwire akoi tamu chausa chak chawsu yade masayam sokselabani amta ngango khara nawbina ha nganbabo kai lege ma ichanna mai kada leibani changlu silao haiduna nawbiga ichanga nganbai manakta changai ichanna tu hiblaga leirisini khara ngangamo chak chanaba chenawbi haramnaga thokre ichandi nganbana kaidolaino nawbi thawai wana lakpa yadrabo nganbana nangna sida lakpase samajbu kidabra aidi sikhrasu yai
nangdi minok chawba samasna ngana khibado kidra naubi mapi tapna tari aibu adu waroriba karigino nganba mayamgi ngangna fam oiragadaba ai punsibu karigidamak nangna nungsibiribano nganbana ai khangde nangbu nungsibana ngaroklaba matamduda ai kyam waki nang khangbra hojiksu madugi chaina masing thingamdana leiri nangbu phangloidaba mapokse hinglubagi artha amamuk leitre punsigi aroi pumfamdo yaudrifau ai mafamsidagi lenglaro adubu nangi nungsibadi ifamda hingalakpa natana mayeng tararoi aina khanjariba pumba aremba tare aidi pangdaba mine nupa thoktaba apongbane karigino nangna mafamsida laklibase naubi makhol thokna kappa ngamdrabasu pirangtana maithong pumba chothalle nganba ai yam ware nupigi mapokse nungsidra khongthang khuding badnamgi badnam ngaktani aibu lekhoktagi namduna thapiramlaga daimaida choijaina lamthokpiramle leisa tamnuba aigi ral oihore ngasidi uphulakta adumak kangduna mangkhrasanu aigi punsi se nganba karigidama machoi taraba lay adubu nangna khomjingi khallibano haiduna hi hiklauna kaplami nganbana ufulna phana motunasu machoi phana tadunasu thawaina khoidakhraba leirang ado aigi ifamdadi adumak leisa tamni haina khanduna khomjingi khallubani adubu maikei khangdana silakpa malangbana hongkinam adumak honari thawai makna pamjana leirangdo mitmangda choijaina tarabada aina kandina chatkadra natraga madu ai kandina chatpangamloi sungamngamloi naubi pamjaruba khoidajaruba posakni mitmangda adumak mangkhiba ai pamde naubina nganba aise halakpine yum palurabine aidi samas asina tin sitmafam oiragadabane nganbana samasbu adu kizariba nangna karigi ngasi mitmangda leplibano naubina ai nangi matam amagi marup naubiduni nganbana natte nang aigi marup sukna natte haiduna kapli naubina kesu leitrabi aigi dama adumna kapkanu nganba nang naba pharo ai yengba ngamdiye nganbana ai kaptiye aduga nangna kari kapliba sangsasida aigin habida kanasu leitre aidi langlanbane angawbane mitopne punsise aina nungsijabi mahakidamukta kathokhrabane ai makhatana hingmingba phaudre chatlo ifamdagi lapna chatkro nang chatlo naubina nganba ai lale ai bungakpiyo aina samaj kibana nangin ningba thunganba ngamloidore hairanglaga naubi kaplaga chenkhre makhoi anina sanariba wari adu tombiga nungsigasu thungjina leptuna tarami nganbagi mama amadi naubigi mama makhoi ni mataudu ubada kaplami tombina ichima icha anigi matause ai yengba ngamdre mama aina yari icha naubise ima oirage chema nungsina inao aisu haipam khangdre chanabi samas asina madubu yarakadra ai kari haigadawno khangdre haiduna kaplai tombina nasigi samas amotpana thallaba nupibu namthaduna thambagi matamdo natre ichema naubigi nupasu luhongkhre haidai makhoina luhongkhibadi yaraga icha naubina hongbadi karigi yaroi samas asibu maithiba pigani ai ichagi damakta ichema kaimta chingnabigano aikhoisu nupina nupibu hantana thamba matamdu natre nungsina adubu naubina luhongba matamda mabung sakna ibungona kainadan pikribaduna tawhoigadra tombina iche haujikse chakhalaba matamni makhoini pokminabamakti natridana pumnamak aikhoi miyoibana semba ngaktani aikhoina amu semdokpada karisu akaiba leite icha anigi nungsibabu manghanbadi ai pamdi ichema nungsina tombi aina khoigi lamal yam tole ichagi punsibu kanbigi hairapu matamsida karamba maba oibina ngamloi haigani tombina adudi nungaijare jema akhoi kapkadaba matam nate hojikti nokpagi matamdo laklabane nungsina adubu tombi hojik hatu tawbadi mina phajana ngangnaroi thamari mangadi akhoi wasi thedolaga thamkisi tombina hoyai jema hojikti waloire kaino haiduna nokminne nganba mamana sariba warido loina taduna mabukning dharauze
नाबा फंखक खंफा फखिबगुम तौरमी nganbana ima tomina icha naba yade icha gi awaba yema ngamde ima na nangi damak lepkani mama gi wadu tabada haraujaduna nganba kapchaki somdana nabi mathanda auto tongduna mayum halae nabina he isor ai bulok sanbiro aina maram oiraga mipum khuding ma puwa hale ima ipabusu aina mafam sida leiduna mingchat thihan bire mara leijadraba nganbabu lana ubire mayamsina nganba aise maune nangna ai nusi haiba ai khange ngasigi chatnabi samaj achina nang ai bu karini haina kini ai ngasigi minuk chawba samaj ase tasengna ki aina maram oiduna nangi punsigi khongthang khudingda ayet po oire nganba ai leirabadi nangi punsida awaba maloina duna leirani ai nangbudi thamoi sengna nusi tanjaduda Chan changai channa iche kaidorage kaplade imadi nabi kaimta khumdana kapli chan pakhatna iche kaidorage hayo imadi kadai lehorage khomo nabina chan iche ngakta pothage imala ani channa adumai kapkanu iche ai nungai ti nabina chan iche yam wai ngakta pothage chan peri mai ka da changkhre Naubina, ai hing indre, he isor, na chabu loksin biro. Nasigi taibang pan nasida, halakpi aigi, pazaningai oidre. Mipum khudi, ai no wahale, ai hing bapamdre. Naubi, kapli, maning thongda thorai. Machi na chatkibado, chan ying dina lehawi. Naubi, maning de lariba, final botol adubo, paikatli. Naubina, ima, babong, na chabu, warobi ganuko. Na chani ima babongbu, makhatana wahan bapamdre. Amaromda aibu nuksibiriba nganba ai chatnabi wangma lanba ngamloidore nangbu ainadi thamoi sengna nuksi ai gumbi mo amabu nangi taloeba matik chadi nganba nang ai handaki poksida thungnadrabasu mathani mapokdadi ai nangbu ngairamge ai nanglakpa ngairamge ko nganba makhota pairiba final bottle du thaklami eseki mayaina naubi thoro onduna mamit usanduna khangli chan mache thokibadu changaktre kaidorba jano haiduna maning thongda thorok matamdadi naubi yang wana sor thabet honduna taraga leibadu thinaki channa chinsinduna machi pongkhatuna lauki ije nana torbe se karino babu nanao ije final thae babu ije kenom tawkre amta lao ije hogolo se ije na akhoi bu shidraba ije hogolo kana lege ije gi thawai amta kanbiyo naubidi Esiki mayaina masa pumba padrak wadak taduna mamit pangkidre channa laubudu tarduna thangnabada leiba mayam amadi mapabung chinsilai mapana bema kainu nangna ngasi toluma tawsibo ibada kari pendaba leige hayo bema nupa amana babong hostel da punaba tawse lao mayam amta mating pangu thoi nang tatoni gari do amta thodoro mayam changdana naubibu hostel da pukhatlami Somdana, Tomina, Chema, Naubidi, Matanda Kaplaga Chakri dubu, came to Tom Loidra. Nushina, Tom Loida, a twine white dana, Tauramni. Tombina, Kangdre, Itagi Liboxe. Tanzaduda, Chan, Mama the Cold Tori. Nushina, Ibema, Kedore, Nachela Abo. Chan, Kaplaga, Ima, Ichedo, Final Tagtana, Obung Homiam, Hostal the Pukaki, Amtatuna o Ima. Mama, Makutagi phone taki. Kariya, icha naubi bo. Tombina, chema, naubi kaidore hage. Nusi, hogwatli. Icha do, final thapade, hostel da mayamna pugatkre haye, haiduna kaplai. Tombina, ha, kariya, ichema, panthama yadre dudi, hostel da chase, lao. Nganbadi, pawa du tadre. Hamungda, wakal nungaina, asamada, wakal mon kanduna, harauzari. Tanjaduda, ichan, hobe changai. Ichana, Tamajo, ichi naubido, final tagdana, hostel pukhat haidana, imaga imaboka, chakre. Nganba, wa adu tabada, sagalamba asapumba kaiki. Nganbana, kariya, naubibo, haiduna pabungdagi, ngamda hogolay. Ichana, Tamajo, tunye, tapna hogolo. Nganbana, kari sodo, puro, ichandombi, amta thuna puro. Ichana, Tamajo, nang nasado, yam ngamdre, chatlonu, se,
Tamu yai kauge. Nganbana ai karing tawdiye gari sodo puro. Haiduna gari sodo lauraga naubi hoida masa ngamda chatlami. Nganba masa ngamda gari thauduna naubi yum yore. Mangwanda jan phamduna leiba ui. Gari dagi kumthaduna hairi changai. Nganba yam pakhatna hangjai. Jan noi che kai hostel da puhat kige. Janna sijadani hayi da nganba. Nasasu yam ngamdana ure. Natomda kai gila ino. Nganbana ai kisu tawdiye ai chatlage chan. Janna da nganba ai su lake. Nasado yam ngamdana ure. Ai su ichegi manakta chatninge. Haiduna makhoi ani hostel tamna gari thaurai. Nganba kapli kamai torino noi che do. Janna da hoida anaba hangnina imaga chatkibani. Aduga matomda halaaga phamungda dum kaptuna leirame. Aina changlubadasu ngahakta pothage chatlona hari. Adugadi ma maning thongomda thokpa ukhi. Aina changaktre kaidorojano yengaga madi final thakaga leirame. Haiduna kapi. Nganbana o aigidamakta nangna tawrise yam pende naubi. Ai nangbu warawi. Yumda harau nangbu phanglani khanna kayada nungaiba manglanda tawzaramba. Manglandubu mami samdringe nangna tawrise kaino naubi. Haina mathanda khanjaduna makhol thokta thamoida kapdi. Adubu khama ngamdraba thamoigi senglaba pirangdi mapan thorakle. Janna da kapkano ichedo isu tawroye. Nganbana ai kapti ye haiduna mapi bathanda lethokse. Hostel yauduna banthaba tawdana manung changle. Reception da changduna yam pakhatna hangjai. Nganbana sister naubi koba patient ama hojikta ghatkibani amuta yengbiyo. Sister duna casualty da pusankibani. Nganbana sister casualty se kadongna leige. Sister na left side ta chatpiraga leire do. Nganbana thank you sister. Lao chan asomda leire. Nganba banthaba tawduna chensili. Mayam leirambadu uraduna changi. Nganbana ima naubi kadongna leige. Tombina ibungo doctor na mi changba yakhiro hai manungda leikhiye. Nungsina ibungo nasadu ngamdraga kedowela ino nangbo. Nganba masadu tarang amada tawri. Mayam phamliba mafam adudagi kitam lathopna kachin oramna phamlaga lupthaduna kapli. Tombiga nungsiga su nganbagi matawdu ubada midu pirang sintarai. Nganbana nang yam phatte naubi nang yam phatte nang chatkhiba yaroye nang leitrabadi ai hingbagi atra thoklibra naubi. Ai nangbu yam nungsiye nang chatkino. Asumna sum kaplambadagi nganba masa ngamdaba henjilaktuna wanthaраklami. Nungsina ibungo se kainom tawkhre haiduna chensili. Tomina ibungo hogotlo ibungo imabu kari oresige. Sister duna ima kainda tawwe pakhatpinu manungda amta thangjanbiro haiduna nganbasu ward manungda thangjile. Ngahak leraba matung naubi gyan lai. Masadu ichok thare chakhau tingthokiba maramna. Nurse amana patient naubigi mi yaubibra amukhata changbiro. Mama ward changlai. Nungsina ibema nangna tawrise karino imabu nungsidrabo. Naubina ima nungsina ima khange pumnaba nganbana nangbu kyada nungsijaba aduga nangnasu nganba nungsi haiba ima khange. Nang karigidamak samaju kiribano imung ani na ngasidi nako inigidamakta chawna leplabani haiduna mama amadi naubi kapmine. Naduna leriba nganba nangidamak hostel jida wajana lakchaki. Adubu mahaksu mapanda wanthaраktana asida gyan tadana hiplibase nangidamaktani ichagidamaktani. Naubi makhol thokpadi ngamda wana kapli. Nganbabu yengjaning hagotpadi ngamda wana khangli. Ka amatada lejarasu mayayda khariba pada aduna sansar wangma ohenbagum thokre. Naubina ima ma kaishu tawroidro ha ma kaishu tawroi haibro haiduna kapli. Nungsina kaishu tawroi haye doctor nadi masa sonbaga nabaga punbaduda wantharakpani. Hojikti hidak kaptana angkhatnabu honariye. Ngahak leradi yan tajarani. Nakandagi nganbana ima korokpagi makhol tarami. Nungsi pada adubu haidoktuna nganbagi manakta famli. Nungsina
Naubisu gyan lai tu icha su naba pharo nakhoi ni chauna luhong bidoni imana naubi amadi nganba wadi ngangda bet wang ma yengnari milu pirang ihona duna thamogi wa khonjel thoktrabasu phongna bagum tawri naubina nganba na aigi damakta yam ware ko ai yam lankhre samaj bu kibana ai mikithi amagum chen gi khalure adubu ngasidi ai pomna mak mai oknagani pumna mak mai thiba pigani haiduna thamoida athanta khanjaraga nganba bu yengjaraga kapli nganbasu thamoi maro loli jimbal thongda thokrasu naubi ai nangbu yam nuksiye nang ai bu thadolaga chatki khaliba karigino nangna phanyam chamrak luhongrobasu ai gi nuksibadi mutpa nairoye ai nangna wana len punsido yengba ngamloi ai nangbu nuksiye naubi nang ai gi nak lao haiduna wangang drabasu thamoida khanjaduna kapli wangang nandrabasu makhoi ni yengnaduna thamoi paudamnari ngasidi thamoi maro lole hainabadu chumgani tanja aduda nurse changai sister duna patient anima gyan lakpire ko adudi ma general ward hongnaba tause asumna makhoi ni general ward punna shift tawrami somdana limbina ima nasu yam pamra haibu popada nachanupa oina soira amalene imanadi nachanupa gi soiba malamoyeba ahandusu macha poktena namdan tanthokredana madugi paptuna ne imana ngasi nasu uba phangdriba chatpa ngamdadana chakrida phamlaga lelido ima nupi oina pokladi nupi bu sana pokum khabino ima landhoni wa kari ngangde mangonda maru luk thaduna lei ningthemna yareda khara ngangade lembina kaino ngangkhidori doctor da hana yenglamnadi pharoidraba pumnama aisu atonbi haiba mingse pamponte nangna themlaga lobiredana hojikna namana isu pamina aibu mama oiba ngamdabi tahanbi khibado result utlo na mada ningthemna yare imung jango chalo haina imungda pusili landonina oh imogdo nungsibanida ichagi maral khangdana imogda hek tainabiki mama aingonda hangatna nongmata khumjadaba imongni ningam lakhidreda ko haiduna landhoni kapli lembina kaino ngangba loidringaida kaino mita chase haino apalamda handakti lam koiba chatpa tarene nacha pamnade ningthemna taningdeba paisaga laktri khara lerga khanase lembina aibudi kaidiye angang yam pamjaba miyam leidaine adui haibane tha mangagi matungda naubina ima ichidi kadom chakhrage nungsina nataina kaukhibane hojikta naubina ima ayam ikai kamai tawduino khangde hingse nungsina kanada ikai doino yumdagi hongdoksu nate nachegi mayumde hongbasibo naneng oidoriduna-su adugam nuksijari-dudi hojik ikai be matam nate ko asumna mayumda luhongba nungaitaduna machegi mayumdagi oina luhongba adu pangthoknaba silanglami anganba ayukni naubi iru maithajaraga lai khoramduna hundo lengnabagidama fizol hongle ningthijana fizol setlaba matung mangonda phamduna danorobi khutsa singaduna hundo pareng lengba horakle pamung aksamda uknabani haiduna ningthijana lengli hundo pareng adubu lengba loraduna arang phamna ningthina thamkhre pung kharagi matungda nganba amadi naubi bor kaina anigi saktam langduna mando mayai da phamnare tawnarobi naubi khutsa singaduna anawo punsigi anawo asamaga loinana hundo pareng adu nganbe ngaksamda hukki asumna nungsi padung yauraduna kainasu nupa mayumda thumlare ningthiraba fizolna leitengduna naubi phabungda mathanta nungaiba asamaga loinana phamli khanghaudana nganba changlai naubi ikaiduna mamai leithokki nganbana kaigino ai laklaga namai leithoklide naubina leithokdiye nganbana ai mit ude ko ado chak kitang charaga toido kaigino naubina ikaibagi nganbana ikairingai buk thandre natra naubina taning dejo nganbana chatlo hairo chatlagena hogalaga phagi torami naubina phagi tobani da aibu dana no punsi amada mayon chongbiraga nganbana asigida makapi aisu phagi tobani nungsibi kapjetpi naubina da aibu punsi chupagi thadopiganu ko nganbana
aina nangbu miraiba mikupta ai siba ocean naubi naubina da adumna haino please asumna naubi mapuraiba madi mane makugi seba tawduna mo omoina harau harau chel khujel tinana naijarakpa thani phajilakle tombina imo masa nungaite haisa mo chawba doctor da yam thuna chalu joko imo nabe yade ko nganbana hoima ai hojima chacharwage tombina naubiya chalo nabi hongluso doctor da yengtholu joko naubina ima yanida ko khara ngawba oning oning tawba khaktane tombina adu boba chalo ibungo losinkhre asumna makhoyani doctor unaba chatlami doctor na naubiga wari sanaduna yenglaba matung nganbana doctor magi sibu kaisu thoidokpa doctor na nungaiba pauni somgi webse mama oigadore nganbana ha asengba doctor aina tariba pausibo ayam harawe doctor naubina kari aibu mama nganbana kaidore kaplade asuk nungaiba pausida naubina da masidi haraubagi pini makhoini mayumda harau harau halaklami tombina kaidore bunga nakhoibu doctor chatni chakhraga naya higalaga laidubo nganbana ima nasi ayam harawe ai ma paoidore ima tombina ha kariya imobo isu hey ibungo nga leruso nga jasi nasidi ai ije mada phone tawge haidana nuksida phone tawrami nuksina hello tombi kai leirage tombina ichema nungaiba pauni akhoida ngasi lakta yadre akhoi isu hangadorabane laoko lakta yarwe hairaga phone thamkhre nuksina icha naubibo he isor unaba nahaki thaujani ichagi punsibu mangalam pinabire mama oiba ngamloroi khanna hingjaramlaba ichani matamnadi kanabusu ngaibiramde thamapan hokhiba khanghodi naubi machanupa am phangjarami nganbana ichase nusibana mapa mali manatonse naubina mapa maladi masak phajadori ichase nupina mu betan tanadana ne nganbana masakudi kaino mapagi machani dana naubina mapai machani kaino chalo ai manakta dumle thabak kaw su yade macha sangdini na thabak ka loi tatlani nganbana sumset he chalo edi thabak to osu namana chai manakta adum lingdana leidoini naubina ngausinanu ko nachagi mamangda nganbana nagi na mai nusibase amuta siktatke naubina imala e nganbana ha ima naubina hagi tawani angawbo asumna naubiya madi nganba awanungai kayama saruk yaminaduna punsigi tatna thanaba yadraba khongloy ama oina nungaina paminaki matang asida wari losinjare wari asibu hobadagi loiba phau takang abata chithadana tabiriba listeners khuding mapu Manipuri story collection gi maikai dagi hainingai leitana thagatpa phongdokchari asoe ngam yaukhrabatu miyamna warobiganu hayeng miyam